Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 3 tarík Októbar 2025, cúkkurbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Rohingya camil insáni somaj biyakkúnor hifazot edde boraborilla towajjo di amol goríbolla dorhás goijjé hás nomaindaye. Modot hárar mazé insáf niyailla Rohingya ókkole mutaliba goijjé UN ot. Mongdor Boilla Farat EEA maijjé cápa Rohingya ókkolore uaicca tiraicca goramot raikké dine dinbor. Bangladecótti Arkanot defaradde cimitor bori ókkol dóri féille BGB ye. Hóboror tofsil. Rohingya ókkol edde oinno hom abadi ókkol camil insáni somaj biyakkúnor hifazoti edde boraborilla Bormar mili farede cántir mustakbalolla zoruri towajjo di amol goríbolla UN Secretary General or torfótti Bormalla hás nomainda Julie Bishop e dorhás gorí hoiyé. Bormat 2012 militari hókumot kobza gorí baade óiye de, Bormat 2021 militari hókumot kobza gorí baade óiye de hátiyari fozzator zoriya aró dhoóñr ói aiyé de Borma siyasi mamlare hál gorónor zorurot de yián. Rohingya ókkol edde hom abadi ókkolor duk bout bosór fán ói aiccé, ehón decór bútore bura fozzator zoriya baki awam ókkololla lorair asóror cíkar óiye de etolla insáni hámdordir modot ókkolor zorurot óiye buli hoiyé. Ín baade militari edde nosoli hátiyari dhai ókkol, awami inkilabi dhai ókkolor mazé lorai ókkol óat asé, razi rabbot óiye de lorai bono nai, cántilla razi rabbot óiye de rasta yó nai, ar siyasi hál gorar razi rabbot ó nai de endilla insáni hókor kilaf jurum ókkol óat asé, zinor mujurim ókkolore seza diya yó nai buli hoiyé. Militari kounsile vut goríbar toiyari ókkol gorér, NLD ye vut ibá siyasi mozin kanuni óibar kucíc goródde nokoli jali vut gorá de etolla no manibó hoi elan goijjé de yián ó hoiyé. Rohingya ókkol edde fozzat, forok sulluk ar hókor mahrumor osol zorore dóri hál gora camil insáni somaj biyakkúnolla doca sára hifazot, insáf, niyai edde adikari mouka ókkolor zomanot di faille toi Bormat biyakkún mili faribó de yián. Miyala ókkol, Rohingya, Rakhain ókkol edde oinno hom abadi ókkol, bout dilla hátiyari dhai ókkolor hawasor cíkar edde morot miyalar buniyadot adomabazi gora aró bori zargoi de yián. Zane basi asé de ítara yó dhoor edde zeheni toklif ókkol loi guzara gora foredde endilla taalim, sehet edde ham horosor mouka ókkolotti mahrum edde etolla insáni hámdordi modotor zorurot de yián hoiyé. Bormalla cánti amon deriye tike de mustakbal faibolla Rohingya ókkol edde hom abadi camil insáni somaj biyakkúnolla mehfuz táka zimma lowa edde borabori hókor zomanot diya foribó. Fozzat, forok sulluk edde andekha gorar osol waja zorore dóri hál gora foribó ar Bormar mamlat camil ói taaluk asé de ítarare boirakot foóñsaibo de jumhuri buniyadi razi rabbot yato lenden gorar icca aijjó nai de etolla Bormar mamla ar wokto dóri rakón nosá mani óiye de ar deri nogoron sá buli yó Julie Bishop e Rohingya edde oinno hom abadi ókkolor halotor UN or usol tokkar ijlasot hoiyé. Yián óiye de UN or riport. Militari jenosaidottu basibálla ar Arakanor lorai ókkol soledde ei woktot dhakot dec ókkol camil duniyai zaga bozagat foóñicce goi de Rohingya somaj ókkole zulumot asé de Rohingya edde Bormar Musolman somajor duk ókkolore dec bidecot diyan hásil gorí fare fán UN General Assemblyt tokrir goríbar mouka faiyé. UN or General Assembly Hallot Rohingya forainna fuaindor networkor bani Mong Soyedullah-ye Septemberor 30 tarikor din mozlum Rohingya ókkolore, "Ó adoror bái boinain ókkol, tuáñrare forai no rakí, duniyaiye tuáñrar duk no dekér hoi thárile thári faribá, lekin tuáñrare Rohingya ókkole dekér hoi baade duniyair lidar ókkolore Rohingya jenosaidore sabit goijjé de 8 bosóror uore óiye Rohingyalla insáf niyai hore hoi sual goijjé." Yar baade manúic hodunor mora lacor fothó ekkán háte tulí dahái manúic ín 2024 Ogostot Arkan Armiye dron hámla gorí mari félaiyé dé ínor mora lac buli hoiyé. Ziín sira gorí ódde mamela ókkol no, laine laine mamela ókkol gorédde ínor hissá buli 2017t Bormáttu neeli Bangladecót sahara loi 8 bosór refuji kempot guzara goijjé dé Mong Soiyodullaye hoiyé. Ar Arkan Armir insaniyot sára zulum ókkol kella eri diya óiye, honíkka kella no osér buli hoi sual ó goijjé. Septemboror 30 tarikot goijjé dé ijlas ibá toariki óiye Rohingyar mamelaré UN e ar motta diyan diya bái faribó dé yíanor ummid gorér buli ijlasot házir miyala ókkolor cántir networkor bani ar executive director Win Win Oo ye hoiyé. Zibáye tokrir goijjé dé ere Rohingya somaj asé dé Arkanot insani hámdordi modot ókkol bon gorí raikké dé ín camil ahám tobojjo diya fore dé mamela ókkolor babote icára goijjé. Mamela ínor uore sira boirakot solla mocwara goijjé buli Al Jazeera midiyare hoiyé. Arkanor bútore asé dé Rohingya ókkolore basaibár zorurot buliye hoiyé membar dec ókkol bicí icáye tokriror osol wajá dóri niyai edde zimma luwa táke fán goríbolla tobojjo di hoiyé. Lekin Rohingyar mamela hál goitté makul edde mustakil borabor torika mozin ASEANor dec ókkol camil rehbari edde muzakarator una buli hoiyé. Borma militari edde AA camil oinno hátiyari dhai ókkol jurum gorédde ín bekkúnore nicána banai karwai goríbolla edde Rohingya ókkolore basaibálla hátiyaror pabondi goríbar dec bekkúnolla zoruri buliyo hoiyé. Yián óilde Al Jazeera report. Rohingya edde oinno hom abadi ókkolor hálotor babote UN ot hás ijlas gorédde woktot Mongdor uttore Loboza hoó de Boilla farat AA r fouj 50 zon lóti goli dudor bacca ókkol camil Rohingya faijja bekkúnore górottí baáre niyalai fura din uáicca tiraicca roidor goromot rakí gór gór goli capa maijje. Beinna 8 bazettí hazoinna 6 baze fán gór gór talac gorí baade manúic bekkúnore wapes górot zaito diyé. Mongdo Budirangor elakat asé dé fara ókkol, mohalla ókkolot Rohingya ókkolor biçar gíra ókkol AA ye domki di tuli félabaiye. Rohingya ókkolor góror muúntu ehón honó gíra nái. Lekin debalor gíra asé dé ín banga no ba, endilla debalor gíra asé dé Boilla farar góror debalor mazé fua ekzone ARSA hoi leikké dé leká AA ye lot fai baade fura faijjare niyalai toziya yián diyé dé buli AA loi hátir asé dé ekzone zahér goijjé. Yián óilde Mongdo Daily News or report. Arakanor nizadde simintor bori 850 cúa loi 124 zonore Bangladec cimar fouj ókkole dóri félaiye. Dórat foijjé dé Musolman códor íine but diyan loi simintor bori ókkol Arakanor nizadde ere dórat foijjé, ziínore kanun mozin seza di zaibo buli BGB Deputy Commander Siyamul Hoke hoiye. Bangladec cimar fouj, sor soi fouj ókkole Arakanot mal saman niza de fara de íinore dóro gorí bon gorí endilla Arakanor niza de mal saman ókkolo uorabat dóredde dahá zar. Septembaror 21 tarikot 103 zon, Septembaror 20 tarikot 110 zon, Septembaror 14 tarikot 111 zon Bangladecor fouj ókkole dóri félaiyé. Bangladecor cima soi fouj ókkole pabondi lagai donor zoriya Arakan edde Bangladecor mazé honó tijarot ókkol gorí no farer buli códor ókkole edde AA torfótti hóbor niyalaiyé. Yián óilde Western News or report. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di huni hósla afzai goijjó de yiánolla beci beci cukriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.